14. Lawv muab Yexus lub cev mus zwm ntxa. 16. Lawv muab Yexus lub cev mus zwm ntxa. Yexus Pleev, peb hawm koj, peb cav lus zoo txog koj, vim koj cawm lub ntiaj teb neeg nyob saum ntoo cuam. Ob tug thwj tim thiab niam Mab Liab coj Yexus mus zwm rau hauv ntxa. Huab tais Yexus, peb hnub tom qab koj tuag tas lawm, koj tau sawv rov qab los. Li no, koj txoj kev sawv rov los yuav pab kom txog hnub kawg kuv thiaj yuav sawv tau rov qab los muaj koob meej thiab tau nrog koj nyob saum ntuj ceeb tsheej, cav txog koj thiab hlub koj tas ib txhiab ib txhis. Kuv hlub koj, kuv tus Huab tais Yexus. Kuv thov lees kuv cov txhaum. Thov koj pab kom kuv txhob ua txhaum ntxiv, thiab pab kom kuv txawj hlub koj thiab ua raws li koj lub siab nyiam. Peb los xav tswv yim ua ke. Peb ua neeg nyob, peb yeej tau taug Huab tais Yexus txoj kev txom nyem, txoj kev tuag, xws li raug tsim txom, txo yus txoj sia, dej siab dej ntsws tuag, ntsuj plig tuag. Peb yeej nyob hauv lub qhov tuag ntawd ib ntus ntag. Vim txoj kev iab liam uas peb tau txais los ntawm tus neeg uas iab liam peb. Cov neeg iab liam peb ntawd tej zaum kuj yog peb tus txiv, peb tus poj niam, peb tus kwv tij, neej tsa, phooj ywg, los tej neeg txheeb neeg ze peb. Lub sij hawm no peb thiaj li to taub txog Huab tais Yexus txoj kev txom nyem thiab txoj kev tuag txhiv peb. Koj puas nyob ntawm thaum uas lawv coj kuv tus Huab tais Yexus mus rau hauv lub qhov ntxa? Qee zaug mas ua rau kuv poob siab los, ua rau kuv ntshai. Lawv coj kuv tus Huab tais mus tso hauv ntxa. Ces peb los xav tswv yim ua ke thiab xyoo qhov no es kuj yog kauj ruam kawg uas Huab tais Yexus txais nws txoj kev txom nyem nws thaum pib mus rau thaum xaus lawm yom. Ces wb ho yuav los xaus thiab, tab sis mas ua ntej wb los xaus no ces wb yuav los mus tham me ntsis tias rau yus lub neej ne, yog yus tau taug txoj kev no ne, zoo li cas rau yus thiab no na. Koj hais ib los kuv ho mam li, koj hais seb koj ho hais dab tsi, kuv mam li ho hais. Thaum Huab tais Yexus mus zwm ntxa kiag lawm na, no ces yog tias kawg kiag kauj ruam no lawm, zwm ntxa kiag na thaum koj muaj ib qho nyuaj nyuaj siab uas txog qhov hais tias zwm ntxa kiag li Huab tais Yexus ntawd es yeej tawm tsis tau li na, es yus yuav ua li cas no na? Yog nej ne nej ho yuav ua li cas? Ces ntawm kuv tus kheej no mas yog txog kiag khab no ces yeej yog thov ntuj, thov ntuj lawm xwb os. Saib yus puas dim qhov ntawd. Huab tais Yexus mas nws yeej yog huab tais nws yuav sawv rov qab los na, tiam sis yog yus ne, yus yuav sawv rov los li Huab tais Yexus yus yuav sawv li cas? Ntawm koj hais li ko mas zoo kawg, ntawm kuv mas yog zoo li no na, koj twb hais lawm, tab sis kuv qhov lus xaus hnub no ces Huab tais Yexus mus zwm ntxa, tab sis peb, ces peb yuav tos nrhw txog Huab tais Yexus sawv rov los, the resurrection, puas yog? Ces peb tos nrhw txog hais tias nws yuav sawv rov qab los, ces qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv peb txoj kev ntseeg. Txoj kev ntseeg muaj tshwm sim tuaj vim qhov no nkaus nkaus xwb. Yog nws tsis sawv rov qab los ces kev ntseeg na, Christian life ces tsis muaj thiab os. Yog vim nws txoj kev sawv rov los ces peb thiaj muaj Christian life los yog lub neej ntseeg los yog txoj kev ntseeg txog Yexus no na. Los txog niaj hnub nim no vim yog lub ntsiab no nkaus xwb. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas nim no wb los mus tham txog nws nyob hauv ntxa xwb, tab sis mas peb tos nrhw txog hnub nws yuav sawv rov qab los ces peb sawv rov qab los thiab xwb. Mas kuv yuav hais li no rau nej xaus wb zaj hnub no hais tias thaum yus tau taug ib txoj kev iab liam, tau taug ib txoj kev txom nyem li no mus txog qhov tuag li no, txog qhov uas kawg nkaus li no na, mas rau kuv mas ua ib qho uas lesson learned li Meskas hais na, ua ib qho qhia rau yus, es yus los xav hais tias vim li cas kuv thiaj li txog qhov tuag no na. Yog uas kuv yuav ua dab tsi es thiaj rhuav tau qhov no tawm na. Ces rau kuv mas yog zoo li ntawd os. Ces thaum muaj li no lawm ces qhov zoo, kuv pom qhov zoo lawm na Cooj, ces zoo li qhov uas the resurrection, ces Huab Tais Yexus tuag, ces nws sawv rov qab los, ces kuv tuag, ces kuv sawv rov qab los vim tias kuv pom qhov lub txiaj ntsim nyob hauv txoj kev txom nyem, raug iab liam, raug tsim txom siab ntsws npaum li no, ua rau kuv tawg paj tuaj, ua rau kuv qhov txom nyem ntawd, qhov txom nyem ntawd ua kom yus loj hlob, yus pom kev. Yog los mas, ua rau yus Tswv Ntuj coj yus mus taug ib txoj kev tshiab na. Qhov no mas ua rau kuv zoo siab tshaj plaws vim tias Tswv Ntuj yeej muab li Huab Tais Yexus twb, Huab Tais Ntuj twb npaj txoj kev no rau Huab Tais Yexus taug puas yog? Ces nws yuav tsum tau taug. Kuv los mus xav hais tias qhov no tej npam yog Tswv Ntuj yeej npaj li ntawd rau kuv, kom kuv yuav tsum mus taug txoj kev no kom txog ntua qhov uas kuv nyob hauv ntxa lawm na. Mas nws mam qhia ib txoj kev tshiab rau kuv. Ces thaum no na, kuv mam li taug dua ib txoj kev tshiab uas yog ib txoj kev zoo siab uas, o, yuav sawv rov qab los li Huab Tais Yexus na. Ces kuv mam tias, o, yog qhov no yog qhov nws coj kuv mus taug qhov no kom kuv mus ntsib qhov tshiab na, ua qhov tshiab uas yog qhov nws npaj rau kuv. Ces qhov no mas kuj yog ib qho uas kev zoo siab kawg nkaus rau kuv thiab. Ces kuv pom tau hais tias qhov ntawd tawg paj txi txiv rau kuv. Ces qhov tawg paj txi txiv rau kuv yog dab tsi? Ces yog qhov niaj hnub nim no wb tau ua no thiab, yog ib lub paj ntawm txoj kev txom nyem ntawd los mus qhib txoj kev tshiab rau yus. Puas yog? Los mus qhib txoj kev tshiab rau yus nyob hauv Tswv Ntuj. Ces qhov no mas yog ib qho uas kuv kawm tau nyob rau hauv kuv lub neej na. Ces tej thaum mas txoj kev txom nyem no mas zoo li nws muaj ntau ntau yam nyob hauv peb lub neej yom, Cooj yom. Tej txoj kev txom nyem yus taug mas ntev ntev puas yog? Tej txoj kev txom nyem mas hnub no xwb tag kis twb dhau lawm puas yog? Ces nyob ntawm hais tias nim no qhov yus ntsib ntawd yog zoo li cas xwb, tab sis mas yeej yuav tsum muaj txoj kev sawv rov qab los. Piv txwv, kuv yuav piv txwv li zoo ib tug poj niam muaj ib plab me nyuam no puas yog? Thaum nws muaj nws plab me nyuam ntawd mas nws zoo zoo siab thiab, tab sis mas nws plab me nyuam loj zuj zus loj zuj zus ces nws yeej mob plab los mob no thiab nws yeej ntshai txog txoj kev tias, o, kuv yuav mus yug me nyuam no mas yuav mob plab npaum li no thiab mas. Xav txog zaj plab mob ntawd xwb mas yus twb ntshai lawm na puas yog? Tab sis the end result li Meskas hais na yog dab tsi? Koj yuav tsum mus kom dhau zaj plab mob ntawd xwb xwb os. Tab sis thaum dhau zaj plab mob ntawd ne, dab tsi tshwm sim? Zoo siab. Tus me nyuam ne tawm tuaj ces yus zoo siab los. Zoo li thaum cov His Xas Lais ne yog thaum lawv mus saum roob ces lawv, ib yam lawv txom nyem na yog nyob hauv zoo nkauj paj nruag twb tias lawv pheej mus pheej muaj zog, pheej mus pheej muaj zog na. Yog vim qhov no na, yog vim koj muaj ib qho kev cia siab rau tod ces koj pheej mus pheej muaj zog. Txawm koj yuav mus dhau qhov nyuaj nyuaj los koj mus tej lub vos hav li Nkauj Paj Nruag hais na, koj mus raug tej lub vos hav muaj dab tsi muaj phem los koj yeej muaj zog muaj zog mus kom txog qhov uas koj xav mus ntawd no na. Ces lub caij no txawm yog lub caij 40 na, peb nyob hauv qhov tsaus ntuj, peb nyob hauv lub vos hav, peb nyob tiam sis mas peb yeej taug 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 mus kom txog hnub huab tais Yexus sawv rov los na. Ces hnub ntawd yog peb mus txog ntua qhov chaw peb xav mus na. Ces huab tais Yexus sawv rov los ces yog ib qho zoo siab tshaj plaws ntawm peb tsoom ntseeg na. Ces peb ua neej nyob ntiaj teb no los peb tsuas yog los ua qhua xwb yom. Peb yeej yuav muaj ib hnub twg peb yeej yuav ncaim lub ntiaj teb no mus thiab. Tab sis qhov thaum peb ncaim lawm ne, ces peb twb tso siab hais tias peb yuav mus ntsib huab tais Yexus ne. Ces qhov ntawd yog qhov peb tso siab tshaj plaws, yog vim qhov no peb thiaj li los ua ib tug neeg ntseeg puas yog? Ces yog vim huab tais Yexus tuag nws yuav sawv rov los peb thiaj li muaj txoj kev ntseeg no. Ces peb ua neej nyob los tib yam, peb yeej yuav muaj hnub tuag tab sis mas peb yuav muaj hnub sawv rov qab los nrog huab tais Yexus nyob mus txoj sia nyob mus li ib txhiab ib txhis. Hnub no Choo wb tuaj ntsib nej li no xwb, wb los xaus zaj ntoo cuam txoj kev 16 txog ntua 16. Yog nej leej twg ho tsis tau mus mloog cov ua ntej ntawd no los thov nej mus mloog, nej mus thiaj li to taub hais tias muaj li cas rau li cas thaum pib rau thaum xaus. Es hnub no Choo wb tuaj ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias wb yuav ntsib nej tom ntej no thiab. Es ua ntej wb mus no ces thov kom huab tais Leej Txiv, huab tais Leej Tub, huab tais Leej Ntuj Plig Ntshiab nrog nraim nej ua nej siab kaj lug. Sib ntsib dua lwm zaus. Amees. Amees.